Taimi Talanoa. Sia ʻi piko piko piko, tele tuʻu ka mamio mio, kolo kalu pete pete pete, tele tuʻu ka ngā ʻe ʻe ʻe. Sia ʻi piko piko piko, tele tuʻu ka mamio mio, kolu kalu pete pete, ʻene tuʻu kai ngā ʻe. Sia ʻi piko piko, ʻene tuʻu kai mamio. Sia ʻi piko piko piko, ʻene tuʻu kai mamio mio, kolu kalu pete pete pete, ʻene tuʻu kai ngā ʻe ʻe ʻe. Fānau, te u lau atu ha foʻi talanoa mei he kiʻi tohi ko eni ʻoku ʻamanaki ke u lau atu. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu, ʻo kapau ʻe te mou mamata mai, ʻe tuʻu ʻa e lea ʻo peheni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau lea Tonga ʻe tohi pehē. Ka ko e ʻuhinga foki fānau, ko e kiʻi telefoni ʻoku ngāueʻaki ʻe Taimi Talanoa, ʻoku ʻikai ke hangē ko e telefoni ʻo faʻē mo tamai, mo fineʻeiki mo tangataʻeiki, ke nau maʻu e ngaahi telefoni kimui ni mai. Ko e telefoni ʻa Taimi Talanoa, ko e telefoni ia, ko e maʻu mai ia ʻi he hili ʻa e lomaki he kuonga Noa. Ko e mālō pē ʻene kei kātaki, ke ne hanga ʻo tuku atu ʻetau ngaahi talanoa. Ka ko eni, kapau pē ʻoku ʻikai ke ke fiefia ki hoʻo mamata mai tuʻu pehē ʻa e lea pe ko e tohi, ʻai pē hangē haʻo fanongo letiō. Tuku hakeʻi pē koe ʻetau talanoa mo Taimi Talanoa, fakahanga leva ʻe koe ʻa e telefoni ki he luva. Koloa pē hoʻo fanongo mai ki heʻetau talanoa. Ka ʻoku ou fakamālō ʻi he loto houngaʻia kia kimoutolu ʻoku ʻomai hoʻomou tokoni. ʻI he kahaʻu vave ni mai, maʻu mai kakato ʻetau meʻangāue, pea toe lelei ange hono tuku atu ʻetau ngaahi talanoa. Manatu, ko ʻetau ako pē eni fakataha mo Taimi Talanoa. Ka mou mamata mai, kau lau atu e foʻi talanoa. Ko e fakamanatu pē Huituʻa, ko ia ʻoku ne pukepuke ʻa e tohi, ngaahi peesi ko ē, mo e talanoa ʻoku tohi ai, pea tau ui ko e kiʻi tohi. Takafimuʻa, he ko ia ʻoku tau muʻomuʻa sio ki ai, pea takafimui. Ko ia ʻoku fakaʻosi ki ai ʻetau sio ki ai, pea mamata ki ai. Pea ʻi loto leva e ngaahi peesi ʻoku tohi ai e talanoa, tau ui ia ko e peesi. ʻAi. Fakatātā fakaʻofoʻofa ko eni, lau lelei ʻaupito, naʻe tā ia ʻe Illustrator. Pea ko e foʻi talanoa ʻoku ʻamanaki ke u lau atu, manatuʻi, naʻe tohi ia ʻe he author. Kau lau atu leva e foʻi talanoa, tangutu fakalelei, ke ke fakafanongo mai, pe te ke mamata mai ki he talanoa, manatuʻi, mamata pē ʻa koe ki he fakatātā, kau lau atu ʻa e foʻi talanoa. Mālō. Fanongo lelei, kau lau atu ʻa e foʻi talanoa ni ē. Ko e Feke ʻa Mami. Ko e Feke ʻa Mami. Ko e foʻi talanoa eni naʻe faʻu ʻe Don Long. Pea tā fakatātā ʻe Kasi Sinaumea Hunter. Pea liliu ʻe ʻEmeli Sione ki he lea faka-Tonga. Ko e tohi talanoa ko eni, ko e tohi talanoa ia mei he Potungāue Ako, pea ʻoku lau atu ia ʻe Taimi Talanoa. Naʻe ʻalu ʻa Sione, Teti mo Mami ʻo tufi e māsolo ʻi matātahi. Naʻe pukepuke ʻe Sione ʻa e kane, kae tufi māsolo ʻa Mami mo Teti. Naʻá na fāfā he ngaahi maka, pea ʻi he lalo limu. Pea pehē atu ʻa Teti, "Ko e foʻi māsolo lahi eni." Naʻá ne pakiʻi ʻa e foʻi māsolo ʻo lī kia Sione. "ʻOku hiva ʻaki eni," pehē atu ʻa Sione. Moneli ki he loto kane. Fakafokifā ʻo kai Lāmami, ko e meʻa ʻi he limu, ʻoku ne pukepuke hono nima. Hei! Kaila mai ia mo ne fusi hono nima ki tuʻa mei he vai. ʻOku pepeke e ngaahi kave hono nima. Ko e feke! Kaila mai ʻa Teti. ʻOua ʻe tukuange! ʻOku ou ʻilo ko e feke! Kaila ʻa Mami. Toʻo meiate au, toʻo meiate au! Ko e kane eni, ui mai ʻa Sione, naʻe lele mai ke tokoni. Mavahe atu ʻa Mami mei he vai, pipiki ʻa e feke kia Mami. Ko e kai lelei ena, pehē atu ʻa Teti. ʻOku ʻikai te u fie kai ʻe au, kaila ʻa Mami. Fiemaʻu ke ma toʻo meiate au. Naʻe fusi ʻe Teti e feke mei he nima ʻo Mami. Naʻe ʻikai ke fie mavahe. Naʻa ne lī ʻa e feke ki he loto kane. Tamani, mālie ʻaupito Mami, pehē atu ʻa Sione. Naʻe vakai ʻa Mami ki hono nima, ke sio pe ʻoku ʻilonga ha meʻa. Pea mau sio kotoa leva ki he loto kane, ʻoku toe sio mai mo e feke. Heʻikai te u kai ai au, pehē mai ʻa Mami. Te u tukuange au, ʻikai, ʻoua, pehē mai ʻa Teti. Ko ʻetau fakaefiafi ia. ʻOhovale lahi ia. Ko hai naʻa ne maʻu? Pehē atu ʻa Mami. Naʻe taki ʻe Mami ʻa e kane ki ha kiʻi tāputa ʻo ne huaʻi e feke ki tuʻa. Naʻa ne siofi ʻene kohi atu he vai. Māpuhoi pē ʻa Teti. ʻOku sai pē Teti, pehē atu ʻa Sione. Te u fie kai māsolo ange au ia. Pea nau maʻu kotoa leva fakataha ʻenau fakaefiafi. Ka naʻe ʻosi tukuange ʻa e feke ia ʻe Mami ʻi he tāputa. Fānau, ko ʻene lava ia ʻetau lēsoni, ʻetau kiʻi talanoa, mo ʻetau kiʻi ako, ke sivi ʻetau fanongo, mo ʻetau manatu, mo ʻetau mahino, ki hono muimuiʻi ʻa e kiʻi foʻi talanoa ʻo fekauʻaki mo e feke. Te tau toe hiva ʻa e kiʻi foʻi hiva ʻo fekauʻaki pea mo e siaine mo e kolukalu. Tangutu fakalelei, toutou fanongo pē ka taimi talanoa, he te ke maʻu ʻa e kiʻi foʻi hiva. He ko e kiʻi foʻi hiva eni naʻa mau ngāueʻaki ʻemau kei iiki ʻi Tonga. Siaine pikopiko piko, ʻene tuʻu kai māmio mio. Kolukalu petepete pete, ʻene tuʻu kai ngaʻekeʻeke. Siaine pikopiko, ʻene tuʻu kai māmio mio. Kolukalu petepete, ʻene tuʻu kai ngaʻeke. Siaine pikopiko, ʻene tuʻu kai māmio. Mālō ʻaupito, ka mou nofo ā, ʻofa ke tau maʻu ʻaho lelei ʻaho ko eni, ʻofa atu. Pea fakamolemoleʻi pē ʻemau kiʻi kau tā meʻa, ko e kau tā meʻa ia ʻa e kiliʻi mango. ʻOfa atu fānau.